Haino hai Khoroksa Chokya nukhungni Tipra jukno chubachuk khlaikha Tipra mathani shikla bodol YTF ni Adong song koktoma Khowai hangkorni Tulashikor RD block ni bisio khobjangnai Shikarai bari panchayat ni Jumia Kaloni Kamini Khoroksa Chokya Rochi Debborma Mungui Kutukma Jararumui bo sachung jungjala klai tongmani phekaba Dewali eba khaba Kalimatani o jorago Khowai youth Tiprasa Shiklarok eba khaba YTF ni Adong rok bori nogot thangai bono nangkukmani mani khunui chubachuk khlaika hini koktoma saimankha o chubalaimuni pandago koktoma thungnai rok bai kok saka Khowai divisional YTF ni president eba khaba achukphang Prosmit Debborma bono karibo o chubalaimungo juda juda adongsong phai manjaka hini saimankha Khowai bakhasteni simi Onon Debbormani koktoma Chumui TV Chokya hin khana uti sa haino hai kalpuzan salo songtini bono mairo makhatui kisa subo phaisa kata sini jamatu nge tabukje bini nok hamyangi tongo oborong tile nongni buskanga wansung tong obo bahai wansung ro tong sungapru bono thangnai bisio bono kok rijak tongo sungtabuk sini bisini hoite jodi amte hai kuno nok huro jodi phaigai first priority bono rijaknai bono rinai chung sungamte hine kok rijak gabon bisingo bini documents pura kuri gabon bagai chung kisa jungjalo kjai tongkha gabon documents khainan bo sungabo saituklai tongo gadi deteno bini documents no sung kila khainan hine amte hai sini chung kaisi process nalai tongta paithago je tini to kali pujani bisingtui joto hasteni tong kosong lukurok no nini bukhakti bo bahai kok rok sanan musung je tini ni omhain rok suba mani bisingtui ba tebo maya ganang borok no bo bahai subana bagini koine ba abono ang koinan musungo hasteni joto maya ganang tipra sarokno je ganang rok to kali pujani salo baji hajar hajar rokni pai haino khoros khaikiu o baji rok to mane ganang ni bwsarok ganang rok tomdi baksa 10,000 20,000 amti hai baji sogibo borok phutiri pai pelai hingge amti hai je ganang rok maya ganang rok borok amti hai jaga bo khoros potro khaya kari sini tipra sarok Chokya tongtongo hingga borok no jodi borok bongni ajagan hoite kitcha percentage phano borok jodi Chobakha kai sini tipra sa Chokya rok no belai kaham nai hinai angka khayuta abono kasana musungo norok enjoy khairi kali puja Diwali enjoy khaina nango kintu enjoy khaimani bisingti phano nong ajagani kitcha ta percentage jodi sini tipra sa Chokya rok no Chobakha kai belai khe charai sini bagui sini tipra sa bosongni bagui hinai ang khayuta no ang ko kasana musungo belai hambai nong media rok no sini phaima jang phabu nong happy Diwali kumko bagra happy Diwali nang sajungna tong Ang sajung no ta sa tong sa lo kite. Ang busa mata tong na kagyot ka hingga. Bobo busa ni dati phay may hingga. nang tamro khaisa Ay no. Ang bumukto raw khay sa data. magitno phalisao Loti makalo tang ka samsa tang ka. Mutu to lang ka je mamanta. nini ration card rok letro tong Ani resun ka ko. Ang age ayo ngai na to kay tong ta ka aburo. Ang kebika po. kaning dili da mai masa hoitong salo phaibu ma Ay no pa ito ng data. paisa uta Kasama mo to kasi mo to kata. Siguro man na siya ano sa bagay din na ba. nini umor busirong kana Ang wala ang pagtangka. family ata kani mo nok rok wati rok phage kani thu jaman No ba pagke. Bu no ko tangja ta no ba. Pagke bay tanga ho. Kita kanya ga ano sa tangin na ba. nono je tini Diba mo ta. Ni tong ta. Hamta bu tong ta. sikang rok nono chuda Chobakha ke borok Chobakha jo ang agi bo. Oh hamasa dang kang. Semano mangka pamang bangsa tulay bangsa. Gitu ya. Apa maka puta Chokya po. Chokya. nono je panchayat rok ni hoite no nok rok rinani om hairok kebo nono abo hairok sajoro ri kani nok rok Chokya Sanaya sapaya. Saya. Kaya ba sapaya no? sorry hamirung problem sabrok suba sorobi ke badari Ya, rina kuro. Ani pagi normal sa tamo. Bos mi bitiro. Pagi oro to pagi maika pagi nung sayong ta today. Ini angkong nagumang tuda data.
Kayo sal ka bang bogol ko tumila. tabuk nini sak hamyangi tongo